I pyrtuit yong nga toh u Rimilan K Synnah, nga toh u candidate yong ka 7 Nartiang Wahiajer constituency. Sñiawbha khana i pynman i phi wow yaleh ya kani ka election ha kani ka. Ka daw hi kawa ileh u man ya nga wow ye ñiaw kam kyrtong yong kani ka election MDC 2025. Wa toh wa ka nyngkong hi toh ka jingthrang, jingthrang kawa nadooh mynsien, kawa u kwah u chakri ya ki paidbah, khamtam ya ki duk ki suk, ya ki rangli ki juki, tæ ne ya ki kup chiliang sem chiliang. Jap wa hei jop. Ki ya ka thong wa haphrang dooh wa da booh wa kreh mynta hapoh yong council mynta Ri Lum Jaintia waroh. Tæ ka, lada poi hei jop, dei u maya u Blai, dei jingkreh chitom yong i. Ka phang hi wa toh wa, tæ phi ka District Council toh wa i u pynneh i ya ka pynskhem lane u pynneh chooh chooh i ya ka, katæ ka aiñ ka wow yong ka khyndaw ka shyiap mo, jingksoh mantre yong ka jaitbru ka yong i. Tæ kawi leh man yow u pynskhem chooh chooh i ya katæ ka riti dustur, yow u skhem katæ ka jaitbru yong i.